Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon da·salni skanggipa koborangona rimchaksoa. Pringni bako an·ching adita koborangko knaarangtaina. Kuki-Zo jatrang Union Territory-ko maiko songe on·china gita dabienba Churachandpuro rejomani uko dakangaha. Indigenous Tribal Leader Forum, ITLF dol Union Territory-ko maike uamangna songe on·china gita dabienba batanggipa mija Sombar pringni bako Churachandpuro rejomaniko dakangaha. Ia rejomaniko Indian Constitution-ni Article 239 A-ni ning·o on·gimin niamrango pangchake Manipur a·dokni a·brijolo songdongchakenggipa Kuki-Zo manderangna dingtangmancha sorkarini gita Union Territory-ko songe on·china dabienba Churachandpur Public Ground-oni Tipaimukh Road, IB Road aro uandake Tiddim Road-ko man·pakange Churachandpur Deputy Commissioner-ni office sepango dongenggipa Peace Ground-ni Wall of Remembrance-ona rejomaniko dakangaha. Ia rejomaniko Zomi Council-ni General Secretary Ponilhal Vaiphei dakdilangaha inenba parakataha. Uamangni rejomanirangko dakenba Churachandpurni Deputy Commissioner Dharun Kumar-ni jak gita Union Home Minister Amit Shah-na uamang memorandum-koba on·angaha. Ia memorandum-o Manipur a·doko dongenggipa Kuki-Zo manderangna Indian Constitution-ni Article 239 A-ni ning·o donsogimin niamrango pangchake Union Territory-ko songe on·china dabianirangko chu·sokatchina aro uandake a·doko so·so jengjeng ong·anirangko tom·tomatna kam ka·enganina mittel pil·sikanirangko dakenba uamang janape parakatjolanirangkoba dakangaha inenba parakataha. Mizoram a·dokni Lawngtlai minggipa district-ni ning·o donggipa damsa biapko wa·al kamanio sakgni manderang an·tangtangni gamchatbegipa janggirangko gimatna gita nangaha. Koborrangna uiatani gitade batanggipa Robibar attamni bako Mizoram a·dokni Lawngtlai minggipa district-ni Thangnona minggipa biapo damsa nokko wa·al kamaha inenba parakataha. Ia obostao bilsi 72 ong·gipa jeni bimingkon Sungtiali inenba mingachim aro bilsi 70 ong·gipa Darlianggi minggipa sakgni manderang wa·al kamchapako man·enba sina gita nangaha inenba parakataha. Koborni gitade ia mande sakgni wa·al kamiting somoio wa·al kamanioni katrapna gita man·jaha inenba tilatanirangko on·aha. Ia wa·al kamanira candle-ko suaoni a·bachengaha inenba tilatanirangkoba nikna gita man·aha. Batanggipa mejani 28 tarikoni gimaenggipa Jorhatni sakgni minor me·chik bi·sarangko da·alona kingkingba nikpilna gita man·kujaenga inenba uiataha. Ia bi·sarangara bilsi 8 ong·gipa Elina Munda aro unbaksanaba bilsi 12 ong·gipa Margaret Munda minggipa ong·achim. Jean ua manderangan Jorhatni Mariam Bastio songdong a·chagipa manderang ong·achim. Uamang batanggipa mejani 28 tarikonin gimaha, indake ong·genchim ong·oba da·alona kingkingba uamangni gimaanirangko uina gita man·kujaenga. Iani gimin local manderang police dolrangko man·adipet gong·rakenba am·sandianirangko dakenba naljokatanirangko dakpilchina gita didianirangko dakangaha inenba parakataha. South Korea-ni ning·o donggipa damsa lithium battery factory-ko wa·al kamanio sak 18 Chinese manderangko man·chape gimik sak 22 manderang wa·al kamchape sina gita nangtokaha inenba parakataha. Koborrangna segate parakataniko nikna gita man·soani gitade batanggipa mija Sombar salni bako South Korea-ni ning·o donggipa damsa lithium battery factory-ko maiba gopretanichi wa·al kamgopaha inenba nikna gita man·aha. Kobor ra·timgipa manderangni uiatani gitade ia factory-o komibioba sak 100-mangni gita kamko ka·giparang gnangchim inenba tilatanirangko nikna gita man·aha. Wa·al kamaniba maiba gopretani gnigipa gadangoni ong·aha inenba tilatanirangko nikna gita man·engon ia obostao sak 18 Chinese manderangko man·chape gimik sak 22 manderang sina gita nangtokaha. Indake ong·engon naljokatgipa dolrang ia biapo ong·a asal obostako knabakan Fire Brigade Emergency-ni manderang wa·alrangko kimitna gita joton ka·anirangko dakna gita a·bachengataha. Ia obostao sak 22 manderang Gimikan wa·al kamani a·sel bon·pile ba wa·al kamchapanirangko nikna gita man·aha. Uni a·selo da·o ia manderangni manggisirangko da·o uina gita man·kujaenga inenba talatanirangkoba nikna gita man·soaha. Da·alpringni kan·dikgipa koborrang iano matchota ripengrang, nisoanina knasonani sakantikon mitelbea.